Tu zong Bawipa zaangfahnak thawng ka rak chuak kho ṭhan. Ka pa le Bawipa Jesuh le Thiang Thlarau umpinak thawng si timi te hi van chim ta van duh. Bawipa zaangfahnak thawng si. Kan hnu zarh zong kha Bawipa na kan zaangfah. Bawipa na kan chimter tu tan zong Bawipa na kan zaangfah ṭhan in Lai miphun, Chin miphun hna ramchung ramleng vialte nih Bawipa bia kan theih khawh nakhnga Bawipa duhnak a hngalthiammi Bawipa lei ah ai mermi kan si khawhnak ding ca khan nihin zong Bawipa nih a kan zaangfah ṭhan. Cun hi online Bawipa bia rak ngai tawn tu hna cungah le a ngai te lai dingmi hna cung zong ah Bawipa zaangfahnak khuaruahhar cu phan ve ko seh. Nan cung cio ah Bawipa duhnak a hngalthiammi cun Bawipa lawmhmi le lawmh lomi mah cucun Bawipa duhmi Bawipa lawmhmi hmun ah nunzia a thiammi kan si khawh cio nakhnga Jesuh min in thluachuahnak kan pek hna. Mah cun hi online Bawipa bia rak ngai tawntu hna zong nih thalazang nan ka pek. Bawipa bia zong thalazang nan ka pekmi ka hmuh tik hin kaa lawm tuk timi te zong kha van chim tak van duh. Nan cung zongah kaa lawm tuk. Bawipa a duh a dawmi hna pakhat le pakhat Bawipa nih nihin ah zeitluk in dah Bawipa duh lo ning kan nun cuahmah lio caan ah hin Bawipa nih thlahpiakmi kan chim tik hin tha le zaang na kan pek tikah hin kei zong kai lawm tuk timi te kha van chim ta van duh i Bawipa nawl a ngai lomi hna thihnak le khua le ram a hrawk cuahmahmi rawhralnak chungah mi a hruaitu hna hmanh tha le zaang kan i pek si ahcun nunnak lam mi a hruaitu Bawipa sin a rami biatak a chimtu kan sining in a chimtu cu Bawipa a duh a dawmi hna nih cun tha le zaang cu kan i pek ve hrim ding zong kha a si ko timi zong kha van chim tak van duh. Tutan zong Bawipa na kan zaangfah. Lai miphun Chin miphun hna hi kan fim fimnak lei zong hin vei ah a fim lo tuk zong kan si lo. Asinain Bawipa lei zong ah kan ti ahhin kan caan zong a hung sau ko. Sihmanhsehlaw nihin ah hin Bawipa palen Bawipa nih zeitindah a tuah timi thil hi kan hngal taktak kho lo. Cucu a hngalthiam lomi hi kan tam tuk i a hngalthiammi cu bei ah tlawmte lawng kan si lai caah khan cucu Bawipa nih hin zeitindah palen a chiah? Bawipa nawl a ngai lomi hna cungah Bawipa nawl ngai lomi hna hruaitu bawi hna nih mipi Bawipa duh lo ningin sualnak lam ah an luhpi hna tikah Bawipa nawl ngai lomi bawi siangpahrang hna si hna seh, hruaitu hna, pastor hei ti bantuk a phunphun in mi sualnak lei ah Bawipa duh lomi lam lei ah a kalpitu hna Bawipa bia a hlawi i Bawipa bia ngai loin mah duh paoh in mi a hruaimi mah cucun minung lungthin nih duh ning in a kalmi hna a nungmi hna kha Bawipa nih hin zeidah tuah zeitindah palen a chiah tim pawl hna kha kan theithiam lo tuk i nihin ah hin nihin ah Lai miphun Chin miphun hna ramchung ramleng kan bu ah pi ah hin nihin ah kan tonmi tiang zong hin lungfim kan nei rih lo. Kan fim kan thiam tuk hna nain lungfimnak hi kan nei thiam lo. Cucaah cun zeitindah Bawipa nawl a ngai lomi hna cungah Bawipa nih hin palen a chia, zeitindah rawhnak a tlunter, zeitindah thah hna, zeitindah harnak khua le ram chungah an ton timi kha nan thei kho lo tuk, nan thei kho lo tuk caah hin hihi kan pemh lo ruang hin nihin ah hin Lai miphun Chin phun hna kan lung a fim kho lo. Cucaah cun cucu bei ah tlawmpal tlawmpal tein kan lung a fim khawhnak ding ah khan ka van chim ta hmasa lai i a hramthawk tein a donghnak tiang ngaih khawh te kha kan sawm ṭhan hna. A hramthawk in a donghnak tiang te kha ngaih khawh ding in ka van i sawm hna. Siangpahrang pakhatnak a ngan 19 chung kha kan van zoh ta hna lai. Mah cucun zeidah kan hmuh hna timi tete kha Bawipa nih zeidah palen chiah timi kha kan van zoh hna la. A ngan 19 chungah tlawmpal tlawmpal kan theih khawh ding kan van chim lai. Ahab le a nupi Jezebel nih khan Elijah kha thah an timh. Elijah kha thah an timh tikah Bawipa sin a zam timi kha kan hmuh. Cun Bawipa sin a zam i Bawipa nih Elijah cu hika ah hin zeidah na tuah timi kha a rak hal. A rak hal tikah. Cucu ṭha tein rak ngaihpiak hmanh u law Bawipa ralkap bu Pathian nangmah nangmah lawng lawng hi kan ṭanh zungzal tiah a ti. Bawipa sinah a zam tikah khan Israel mi tu nih cun ti nangmah he an biakamnak an hrawh nangmah he an biakamnak an hrawh na profet kha an thah hna keimah lawng lawng hi ka tang i keimah zong cu thah an ka zalh lengmang a ti timi kha kan hmuh 19 chungah. Cucaah hi zawn te kha nan van theihthiam dingmi cu Elijah kha Bawipa sin a zam tikah khan Bawipa nih khan a van timi cu zeidah ti ti si ahcun Elijah kha zeitindah ti ti si ahcun cun Bawipa nih aa thawh i ti a thawh i va kir law ti va kir law Damaskas ramlak lei ah khan ti va kal tuah a ti. Damaskas ramlak lei ah khan va kal tuah ti. Cuka na phak tikah ti Hazael cu ti Syria siangpahrang si awkah chiti na thuh lai ti bak si. Kha tuah hmanh mu cu zawn te cu rak ka theih piak thliahmah lawng. Cun a ti Nimsi fapa Jehu cu Israel siangpahrang si awkah chiti na thuh lai ti bak si. Kha cucu Bawipa palen a tuah cuahmah mi maw zei ruang dah chiti a thuh hna timi kha kan theih khawhnak ding hi kan theih lo tuk ca hin Bawipa rian ṭuan ning hi kan caan zong a sau ko na kan thei thiam lo. Kha ca khan cun a ti Elisa kha ti nangmah changtu profet si awkah chiti na thuh lai ti bak si. Kha cun zeidah chim cang mu Kha zoh hmanh u, Bawipa nih ti ṭhanmi cu Hazael vainam in a luatmi cu ti Jehu nih a rak thah hna lai ti bak si. Bawipa nawl a ngai lomi hna innchungkhar mah cucun te nawl a ngai lomi Ahab innchungkhar Ahab ta simi minung te cu pawl minung hna Israel mi a sualtertu hna innchungkhar hruaitu hna hrawhnak dingah khan hi pathum hi Bawipa nih chiti thuh hna kha tuak hmanh u. Hazael vainam in a luatmi cu ti Jehu nih a rak thah hna lai ti bak si. Kha tuak maw palen a chiahmi Jehu vainam in a luatmi cu ti Elisa nih a rak thah hna lai ti bak si. A mak tuk, a mak tuk. Ṭha tein ruat hmanh u. Ṭha tein ruat hmanh u. Bawipa nawl a ngai lomi hna cung hin Bawipa nih zeitindah hrawktu, thattu, zeitindah Bawipa nih palen a chiah timi hi theih kan duh lo tuk, theih kan duh lo. Kan theih lo ruang pei atu nihin ni tiang kan si cu. Kha cucaah cun a rak thah hna lai ti Bawipa nawl a ngai lomi hna cung i Bawipa nih a tuahmi hrawktu dingah a chiahmi hna kha cucu nan van theih nan hmuh lai, nan hmuh lai. Kha cun Zeidah kan hmuh rih ti si ahcun cuti cu rak i theih mu, rak ka theih piak mu. Bawipa nih hrawktu palen a chiahmi hna. Makha te khan nan rak zoh la mu. Zoh hmanh u, makha khan zeidah kan hmuh rih lai ti si ahcun nan hmuh dingmi cu kha pathum hna nih khan Bawipa nih palen chiah tikah khan cucu a hrawh hnami kha nan hmuh ko la, nan dawi cun. Kha cucaah cun siangpahrang pakhatnak a ngan 21 chung kha kan zoh rih hna lai. Bawipa nih Elijah cu ti Ahab va tong a ti. Kha zeidah mah hi chungah kan hmuh rih kan zoh tuah hna la mu a tlawmnak tein. Bawipa nih Elijah cu ti Ahab va tong ti va Ahab va tong a ti tikah a tawinak tein mu va tong i a va ton i ti Ahab nih Elijah cu ti na ka hmuh cang mu maw ka ralpa tiah a ti kha tuak hmanh u. Bawipa nawl ngaimi pa nih khan Bawipa nih va tong Ahab kha ti tikah a va ton tikah khan maw ka ralpa ti cu tuak hmanh u. Bawipa nawl ngaimi kha ka ralpa na ka hmuh cang ti tiah ti cu mu ka ralpa tiah ti Bawipa mit hmuh i ti zeidah ti a hmuhnak kha ruat hmanh u mu. Nihin ah Lai miphun Chin phun hna ramchung ramleng vialte Khrihfabu pastor hruaitu evangelist khua ram hruaitu uktu hna dothlennak tuahmi hna tiah kan chimmi nan theih khawh ve nak ding ah mu Bawipa mit hmuh i thil ṭhalo tuah awkah khan ti nangmah le nangmah cu naa zuar cang caah ti kan hmuh cang a ti kha tuak hmanh u. Nihin ah hin Lai miphun, Chin miphun hna cungah zei ruang ah dah hitin bia ka chim timi zong kha nan fim ko hna i ti nan van theih khawhnak ding ah khan ka van i thimh ta bia hna mu. Nan fim tuk, nan fim tuk ko na tein vawlei fimnak si caah si. Zoh hmanh u, nangmah le nangmah cu ti ṭhatlonak lei khan nai zuar caah khan ti cu, ṭhatlonak lei khan nai zuar caah kan hmuh ti cu. Tuah hmanh u, zei ruang ah dah Khrihfabu, pastor, hruaitu, evangelist, khual ram kan timi zong hi ruat hmanh u, mah khan ruat hmanh u, nan lung a fim ko la cu ṭhatlonak lei ah khan nan i zuar ve cang cah timi zong kha nan van theih khawh lai mu. Kha cun nan a zuar cang caah khan kan hmu a ti. Bawipa nih Elijah hmang in ti a chimmi cu zohhmanh, nangmah cungah ṭhatlonak ka tlunter lai, kan hloh cikcek lai i Israel mi chungah Ahab ta a simi pa paohpaoh cu ti a luatmi si hna seh, a luat lomi si hna seh, ka hrawh dih hna lai. Cun ka thin na ka phawh ruang le ti Israel mi na sualter hna caah hin a ti. Na innchungkhar cu ti Nabat fapa Jeroboam innchungkhar bantuk le ti Baasa innchungkhar bantuk ah ka ser lai. Cun Jezebel, Jezebel na nupi kong ah cun ti hin ti Bawipa nih Jezreel khua kulh chungah hin ti Jezebel cu ti uico nih an ei lai a ti fawn. Cun amah bia cu ti Ahab nih a theih tikah ti tuak hmanh u. Ahab kong hi vawlei cung nih kan chim. Vawlei cung nih Ahab le a nupi ṭhat lonak hi vawlei cung nih kan chim. Sinatein zoh hmanh u, hi pon pawl ah hin kan chimhmi hna hi ngai hmanh u, ngai hmanh u. Ahab le a nupi kong hi vawlei cung nih chim si. Te Jezebel kong hi vawlei cung ah chim si. Ahab kong kan chim. Asinain zoh hmanh u, hika cun Elijah hmang in Bawipa nih bia chim. A innchungkhar chung i a tuah lai dingmi kha Bawipa nih chim. A va chimh tikah cun kha Ahab nih a theih tikah cun zeidah tuah ti si. Zeidah tuah ti tikah cun a puan a thleh ti bak si. Kha tuah hmanh u. Ahab cu a puan a thleh i ti a tak cungah ti puanchia aa hruk i ti rawl a ulh i ti lungpur ngai in aa chawk a ti. Cun a ti, Bawipa bia cu Elijah sinah khan a ra i Ahab nih ka hmaiah lungṭhum ngai in a um kha na hmu ko lo maw? Tiah a ti. Bawipa nih ka hmai ka hmai ah a lung a ṭhumh caah ṭhatlonak kha amah chan ah hin cun ka tlunter lai lo ti bak si. Kha tuak hmanh u. Hi 21 chung ah cun Ahab a lung a ṭhumhnak kan hmuh. Sinate Ahab kong vawlei cung nih kan chim si lo mei? Atu Ahab le nupi kong ṭhatlonak min sualternak kan chim. Sinatin Ahab kan tluk maw timi hi Lai miphun Chin phun hna ruat hmanh u. Hi tluk in Bawipa nih khua le ram a rawhnak nih a phunphun in harnak kan tonnak ding kan dothlennak zong a si kho lo ee, Bawipa nawl kan ngeih lo ruang a si timi hi tam tuk kan chim. Kan ṭhat lonak hi tam tuk kan chim. Sinatein zoh hmanh u, lungṭhumh kan duh lo. Ahab cu te a lung a ṭhumh bak hi zawn ahcun 21 ahcun a lung a ṭhumh bak. Cucaah a fa chan ah ṭhatlonak ka tlunter lai ti bak si. Sihmanhsehlaw a ti, a fapa chan ah a innchung a innchungkhar cungah hin ti ṭhatlonak kha ka tlunter lai tiah a ti timi kha kan hmuh lai, nan hmuh cio lai, nan hmuh cio lai. Zoh hmanh u, a mak tuk, mak tuk. Ahab kong kan chim zungzal i annih cu a lungṭhumh bak, rawl ulh bak, ha tuak hmanh a puan kheh bak, a mak tuk, mak tuk. Amah Ahab cu ti Bawipa hmai ah a lung a ṭhum. Ahab innchungkhar, Jeroboam innchungkhar, Baasa innchungkhar an sualnak le ti Israel mi an sualter hna ruangah khan ti a hrawh dih hna timi kha thaw a chuahmi pakhat hmanh a nganh hna lo timi kha nan hmuh lai. Hi pathum hna tuanbia na kawl ahcun na hmuh bak lai. Keimah nih cu kan chim kho hna la lo i va dawi hmanh u, hi pathum Bawipa nih ka hrawh hna lai timi va zoh hmanh u, a mak tuk. Hazel, Jehu, Elisa hmang in a hrawhmi hna a dang in a hrawhmi zong an um la cu mu. Kha pathum kha kei nih ka van langhter chung te. Zoh hmanh u, rak zoh hmanh u. Na dawi si ahcun Bawipa na hrawh bak hna, hrawh bak hna timi kha nan hmuh lai. Cun siangpahrang pakhatnak a ngan 22 chung kha zeidah kan hmuh timi kha rak zoh hmanh u. Kan lung a fim khawhnak ding si mu, zei ruang ah dah si timi tete hna van hngalthiam hna u law. Pahnih 22 chungah cun zeidah kan hmuh ti si cun Bawipa nawl a ngaimi hna he te Bawipa nawl a ngai lomi hna he i ṭanṭi rianṭuanṭi Bawipa nih a duh lonak le a thinhunnak kha kan hmuh. A thin a hunnak na hmuh khawhnak ding cu chanrelnak ah khan na hmuh lai. Cucaah cun hika zawn ah hin ṭanṭinak an ngei. Bawipa nawl a ngai lomi pa Ahab nih Bawipa nawl ngaimi pa Judah siangpahrang kha raldoh a sawm. Cu tikah cun vei ah Bawipa nawl ngaimi pa nih khan Elo a ti ve. Elo a ti tikah cun zeidah an tuah ti si ahcun raldoh ding khan a tim. Ramoth Gilead tuk dingah khan an i tim. Cu tikah cun Bawipa nawl ngaimi pa nih cun zeidah tuah ti si ahcun zoh ruat hmanh u. Ruahnak te nei pah kawl pah cang hna usih, kan lungte fim cang selaw, an hngilh hlah selaw, kan duhmi lawng kha ruat ti hlah selaw, Bawipa nih zeitindah rian a ṭuan timi te hna kha ruah pah caan a za cu, za cu. Cu kan ruah manh hlan ah kan rawk thluahmah cang hi mu kha. Cucaah cun Bawipa nawl ngaimi pa nih cun elaw a ti ko nain zeidah tuah ti si cun Bawipa bia cu dothlat hmasa u si a ti kha a sawm. Cu tikah cun zeidah tuah ti si cun zeidah kan hmuh ti si cun Ahab nih ti Bawipa nawl a ngaimi pa raltuk ah a sawm cang te elaw a ti. Jehoshaphat nih khan zeidah kan hmuh ti si cun Bawipa bia dothlat hmasa rih tuah hen a ti. Ahab nih ti Ahab nih amah duhning in ti bia a chim dingmi profet 400 tluk a pumh hna timi kha nan hmuh lai. Kha tuah hmanh u mu, anmah duhning hoih a chim dingmi kha te a pumh hna ti bak nan hmuh lai. Ramut Gilead cu tuk awkah kan kal hnga maw, asiloah kaa sum ko lai dah tiah a ti. Kha tuah hmanh u mu. A pumhmi minung hna nih cun cun ti annih nih ti hung kal ko, Bawipa nih na kut chungah a pek lai an ti. Kha tuah hmanh u mu. Kha kha rak ruat hmanh u, rak ruat hmanh u. An pek lai ti an ti. Kan tam i ti kan tei lai tiah an zumh ve salai cu te. Aw Israel siangpahrang, aw Judah siangpahrang kan fonh lai i Ramoth Gilead cu kan tei ko lai tiah a pumhmi 400 tluk na khan an hei ruah ve la cu te, an hei zumh ve la cu te. Nawl a ngai lomi nih cun khuaruah khawh zong khi si lo cu. A tam lei leng lei law te hna khan ve ah kan hmuh khawh i rian kan ṭuan cu mu. Makha ca khan kan fimnak te hna lawng kan ruat mu, vawlei fimnak mu, Bawipa sin a rami fimnak si loin mu. Kha bantuk tikah khan kan tei theo lai ti zong can hei zumh la cu. Cu tikah Ahab sin ah cun tu na kut chungah Bawipa nan pek lai ti kha. Cucaah cun asinain zeidah kan hmuh ti si Bawipa nawl ngaimi cu lungthin te ai dang lengmang kha ruat hmanh u. Zei lungthin dah kan neih cio hna la timi zong khi ruat pah hmanh u. Bawipa nawl a ngaimi pa nih cun ah cu vialte lungkhat te i hung kal law tu ko Bawipa na kut chung an pek la tiah an ti tikah cun a lung a hring. Ka Lai miphun, Chin miphun hna, nihin ah kan na fimthiam hna, pastor hruaitu hna, ka fim ka thiam kai za timi hna, evangelist tiang zong in nihin ah hin lunghrin zong nan timh hna lo. An tuahmi le an zulhmi le an sining hi lunghrinhnak lungthin zong nan nei lo. Khuazei Pathian a zum tukmi te bantuk khin mu lunghrinnak hi nan nei lo cu. Anih cu Jehoshaphat cu a lunghring. Zei ruang 400 tluk nih khan an chim ning hoih ai khat ai khat. Cu tikah lunghring ai Ahab, Bawipa profet pakhat tal kan hal khawh ding um ti lo maw ti. Tuak hmanh u, Lai miphun, Chin miphun hna, ramchung ramleng vialte hna, ruat hmanh u, pakhat tal um hnga maw ti. Ah, Jehoshaphat ah, Bawipa ah, Kan hal khawh ding pakhat cu um ko. A um ko. Sihmanhsehlaw ka kong ah ti kha a chim cang. Cucaah ti ka van rel la rel in cun Ahab cu Bawipa bia dothlat hmasa rih usih ti. Ahab nih amah duh ningin a chim dingmi profet 400 tluk a pumh hna. Ramoth Gilead cu kan tuk awk kan kal hnga maw asiloah kaa sum ko lai dah timi kha van ti tikah cu annih nih hung kal law Bawipa nih na kut chungah an pek lai an ti. Kha kan tam ven ti lai sala cu mah kha tikah khan zeidah kan hmuh ti cun Bawipa kan hal khawh dingmi te a lunghring cang Jehoshaphat kha Bawipa kan hal khawh dingmi kan hal khawh ding mi pak mipa a dang pakhat an um rih lo maw tiah a ti tikah khan Bawipa kan hal khawh ding mipa a dang pakhat a um rih a ti Ahab nih Jehoshaphat kha amah cu Mikaiah a si a ti. A ka kong ah a ti kha ruat hmanh u. Lai miphun, Chin miphun hna, a kan hruaitu hna, Evangelist pastor, Khrihfabu pastor hruaitu mipi kha ruat cang u, ruat cang u. Lungfim hi a za cang hi. Mikaiah a si ka kong ah thil ṭha chim bal loin thil ṭhalo lawng kha a chim. Cucaah ti, cucaah ka huat a ti. Ka huat ti tuah hmanh u tuah hmanh u 400 tluk nih cun Ahab innchungkhar an thihnak ding le Israel mi hna harnak an tonnak ding ah khan raltuk ding khan anmah lei hoi an chim. Asinain Bawipa profet pakhat te Mikaiah lawng lawng nih Ahab innchungkhar nunnak ding kha le Israel mi an harnak chungin luat ding kha Bawipa bia biatak anmah hoih in anmah sining hoih bak in Micaiah pakhat lawng nih a chimh hna kha. Cu a chimh hna tikah cun Ahab siangpahrang nih a timi cu ka kong ah thil ṭha chim bal lo ṭhat lonak lei lawng te a chim ti kha tuah hmanh u. Cucu Bawipa bia biatak a chimmi cu miṭhalo atu ah evangelist duh paoh i Khrihfabu chungah a lutmi Pathian bia chim sawhmi cu miṭha Bawipa bia kan ti rih cu mu ruat lungfim lunghrin caan a za timi nan theih khawhnak dingah kha cun a auhter hna ti a autu hna nih kan hmuhmi mu profet hna nih lungnge tein a ṭha lei in Ahab sinah an bia a si an duh ning tein chim ve ko tiah a ti kha a autu hna nih khan Micaiah kha an forh ve an forh ve anmah duh ning hoih tein chim ve ko tiah an ti mi hna cun ti Lai miphun Chin miphun hna nih hin na chimmi hi ti hi bantuk hin kan sining chim hlah evangelist hna bantuk in chim ve ko ti si cu Bawipa Pathian pennak thawngṭha chim hi Bawipa na ka zaangfah i let tuaih ti hna in Bawipa Pathian pennak chung luh ti luh ning a ka luhter ning a ka hruai ning Pathian pennak zeitindah si timi te hi Bawipa na ka zaangfah i a ka cawnpiak thliahmah a pennak chungah ka luhter i a ka ṭhutter i amah a ka zohter. Sinain nihin ahcun zeidah si anmah bantuk tein chim law Khrihfabu zong na lut kho la ti si. Khrihfabu chung luh khawh ma ṭha deuh Bawipa nawl ngaih. Bawipa bia sining te chim timi pawl kha evangelist hi na hal ka duh hna, hal ka duh hna. Khrihfabu chung luh khawh ding in anmah ngeih khawh ding chim maw damnak a si asilole Bawipa nih an sining tein cawnpiak auh lo zongah ti auh lo zongah hmunhma pek lo zongah cucu maw Bawipa bia ngaih cu maw a ṭha deuh hmunhma neih i an sining hoih in si loin an si lo hoih ning Bawipa bia nihin ah cawnpiak timi zong kha rak ruat ve hna seh rak ruat ve hna seh. Mikaiah nih cun Bawipa sining te khan a chim a biatak sining tein anmah Ahab le innchungkhar le Israel mi hna hoih khan Mikaiah nih cu a chim an sual ning hoih in Bawipa nih a duh ning hoih te khan chim cucu rak thei ve rak thei ve. Ha cu tikah timi cu hika zawn te nan theih ṭhan dingmi cu hihi rak thei ve rak thei ve. Thong a rak thlau ti tlai u ti Ahab nih Micaiah cu a sining tein chimh ṭhan tikah thong rak tlau rak thlau tlai u law thong rak thlau daihnak he ka rak kir hlan tiang rawl tlawmte lawng pe u ti. Sinain Micaiah nih a ti colh Rak ngai ve uh mi khi aa zawn te hin. Mekaiah nih a timi cu daihnak i na kir si ahcun ee a ti. Daihnak i na kir si ahcun mipi hna zong thei u, thei u. Bawipa nih ka sinah bia a chim lo a si lai ti bak ti. A ti i zeidah an hmuh ti si cun Ahab cu ti a thi. Ahab cu a thi ruangmang timi kha nan hmuh lai, nan hmuh lai. Cucu vei chungah siangpahrang 22 chung khan vei ah nan hmuh thluahmah lai i a thihnak cu zeidah si ti cu chanrelnak 18 19 chunglei ah khan nan van hmuh lai. Cu zong cu kan van kal chih hna lai. Bawipa bia cucu ṭha tein ruat hmanh u. Kha Micaiah a si ti kong ah thil ṭha chim bal lomi kha a hung si ti si cu mu. Bawipa bia chimmi kha ka kong ah thil ṭha te nihin ah cun bia mi ṭhatnak a chim lomi pa ti ti hna ning ka ti bi le Bible hi nan hei tlinter tuk ning mu. Makha cu khi zei kan ti lai, kan tlintermi hi khua ruah caan a za e timi zong kha rak theihnak a si ko selaw ti. An duh ning te a chim ve ko ti an ti. Cun zeidah si Micaiah nih cun te maka zawn kan hmuh chihmi cu Bawipa nih te hi zawn te harnak an cungah ka tuah lai a timi pawl a tlin khawhnak ding zong ah khan te zeidah si ti cun Micaiah nih cun nan thi lai a ti hna. Bawipa nih a hmuhter mi nan thi lai, hruaitu an nei lo, anmah nan ṭhek dih e, an thi lai, kal hlah u law tiah a ti hna. Ṭha tein chimh hna i mah kha an sungh lai nak ding, harnak an ton lai dingmi kha a chimh ko hna na te khan mah kha an duh lo i an pah chih kha tuak hmanh u. Cu bang te hna cu ahodah cawnpiak hna? Kha van ruat tau, second tal in van ruat tau, Lai miphun, Chin miphun ah rak ruat tau, second in van ruat law Bible hi Bawipa nih kanmah a kan cawnpiaktu a si timi zong kha nan chim tawn ko kha. Bible hi kan i zohchun ding, kanmah a kan cawnpiaktu an si, a ṭha siseh, a ṭha lo siseh, Bawipa nih a kan cawnpiaktu ah ṭialmi an si timi kha nan theih tuk ko kha, nan theih tuk ko mi kha hi bang hna hi van zoh tuah kha. Zeidah nan tuah ve lai kha tuak hmanh u. Lungfim hi a za cang cu. Kan fimnak hi i phorhlaw hna hlah u si. Phorhlaw hna hlah u si. Kha ti le rawl tlawmte van pe u law ti le cu bang te hna cu a thi diam ko, thi diam ko. Ha cucu nan theih dingmi Ahab cu daihnak kir ti lo. Chanrelnak a ngan pahnih, chanrelnak pahnihnak tu si te, chanrelnak pahnihnak a ngan 18, a ngan 18 ah Ahab cu a thi timi kha nan hmuh lai. Cun Jehoshaphat cu Bawipa nih a bawm timi zong kha nan hmuh lai. Jehoshaphat kha Bawipa nawl ngai hlah selaw a thi ve la cu. Bawipa nawl ngai lo pa sinah thi lai. A ruang cu Bawipa mithmai kawlmi khual ram ah Bawipa nih a duh lomi a hlot a hlotu si cu. Cu tikah cun Bawipa mithmai kawl ai seh si pa cu Bawipa nawl ngai pa si caah khan cu miṭhalo pa Ahab a bawmh caah khan Bawipa nih a zaangfah nunnak cu a khamh i a dawh, thah thah ding an zuan hnawh tikah a dawh timi kha nan hmuh lai. Bawipa na khamh a zaangfah. Cu tikah cun zeidah si 19 chanrelnak pahnihnak a ngan 19 chungah cun a inn ah him tein Jerusalem ah a tlung timi nan hmuh lai. Nan hmuh lai tikah cun zohhmanh kha kan chimh cangmi hna Israel siangpahrang pakhatnak i ka rak chim 19nak chung maw, makha i ka rak chimhmi hna kha zeidah si ti si cun Bawipa nawl a ngai lomi le Bawipa nawl a ngaimi hna ṭanṭi rianṭuanṭi Bawipa nih a duh lomi le a thinhunnak kha cucu kha zawn khan kan hmuh khawhmi kha hong si i hika hin a tling cang. Chanrelnak a ngan 18, a ngan 19 chungah hin vei ah kan hmuh cang hna lai. A inn ah him tein a tlung a tlung ṭhan Bawipa zaangfahnak thawng cun profet Jehu nih te miṭhalo cu ti tawinak te si ca hin maw rak thei u law kha 19 chungah cun a inn ah him te a tlun tikah khan profet Jehu nih a ti cangmi cu zeidah ti ti si cun miṭhalo cu bawmh i Bawipa a huammi hna cu dawt awk a si maw? Hi ruangah hin ti nangmah nangmah cungah Bawipa thinhunnak cu a chuak cang a ti. Asinain Asherah hna cu ti ram chungin na hloh hna i ti Pathian kawl kha na lung in naa sehchih caah nangmah nangmah chungah ṭhatnak tlawmpal cu hmuh a si tiah a ti timi kha kan hmuh. Cucaah hika zawn te hin Bawipa nawl ngaimi le ngai lomi hna ṭanṭi i bawmh rianṭuanṭi Bawipa nih a duh lomi le a thinhunmi hi nihin ah nan thei cang maw? Ka van chim tikah hin nan thei kho maw? Evangelist zong pastor hruaitu hna mipi khualram hruaitu hna ruat hmanh u ruat hmanh u Bawipa a zummi nan si ahcun maw zumtu kan si Pathian fa kan si nan ti Bible a zummi kan si nan ti si ahcun kan chimhmi hna ngai hmanh u ngai hmanh u kha cucaah cun zeidah an hmuh a bawmh tikah khan a bawmh tikah miṭhalo cu bawmh awk si maw ti bak cu Bawipa a huammi cu dawt awk si maw ti an bia ngaih awk si maw ti bak cu tuak hmanh u kha cucaah cun cu tikah cun kan hmuhmi cu zeidah kan hmuh ti si ahcun a mak tuk vemi pawl cu zeidah si cucu profet Jehu nih a van chimh tik ka duh tuk Jehoshaphat ti Lai miphun Chin miphun hna ramchung ramleng ummi pastor evangelist khual ram hruaitu mipi zohchun tuk dingmi ai dawh tukmi thil an si cu mu. Cucu nihin ah cun i zohchun kan duh lo cu mu. Cucu zumtu Bawipa rian kan ṭuan, Bawipa kan ṭuan piak, Bawipa ṭha hallelujah kan ti cu mu. Zoh hmanh u, zeitluk an dai dawh. Prophet Jehu nih bia mah ti cu a van chimh tikah cun Jehoshaphat nih ti mi kha Bawipa sinah khan ti a ratpi ṭhan hna. Bawipa sinah a ratpi ṭhan hna. Cu tikah cun biaceihtu a chiah hna. Khua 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 khat ah khan biaceihtu a chiah hna tikah cun a timi hna ngai u. Khualram hruaitu pastor a bik in pastor hruaitu Khrihfabu ruat hmanh u riat hmanh u evangelist ruat hmanh mipi ruat hmanh u zoh hmanh u kan i zohchun tuk dingmi zoh hmanh biaceihtu khua pakhat ah khan a chiah hna i ti mi kha ti ṭha tein bia bia nan a chiah hna i ti nan tuahmi kha ti ṭha tein ruat u ti a tawinak tein ka chim la mu ṭha tein ruat u Bawipa ṭihnak cu nan cungah um seh nan tuahmi kha i ralring u Bawipa Bawipa kan Pathian sinah cun ti biading merh siseh duhdenh ngeih siseh ziknawh siseh a um lo tiah a ti. Ka duh tuk ka duh tuk ka duh tuk kan i zohchun dingmi si cu zohchun ding ah Bawipa nih cawnpiakmi si cu tuak hmanh u khua le ram hruaitu hna Khrihfabu pastor hruaitu hna evangelist mipi ruat hmanh u ruat hmanh u a ti hna ralṭha tein tuah u law ti Bawipa cu miding mi hna sinah cun um ko seh tiah a ti. A mak tuk a mak tuk a mak tuk Bawipa bia hi ngai u si law Bawipa mithmai kawl ve u si law zoh hmanh u Jehoshaphat cu kha zoh hmanh u law hleikua chungah cun Jehu prophet Jehu nih a van chimh tikah khan Bawipa lei ah mi kirpi ṭhan hna, Bawipa mithmai kawl, Bawipa ṭihnak kha cawnpiak hna, biaceihtu hruaitu hna, Bawipa nan ṭih lai, nan tuahmi ṭha tein a ralring u ti a chiah hna i Bawipa nawl an ngai i chanrelnak pahnihnak a ngan pakul chungah cun ral an nei cang. Lai miphun, Chin miphun hna ruat ve cang, kan lungfim cang selaw, kan lungfim cang selaw, zoh hmanh u. Zeitluk in dah ai dawh timi hi kan zoh cang hna lai. Kha chanrelnak pahnihnak a ngan pakul chung kan zoh cang hna lai. Bawipa nawl a ngaimi hna ral an ngei. Jehoshaphat cu ti a thin a phang. Ral nih kan doh lai tiah an ti hna tikah khan Jehoshaphat a thinphang Bawipa nawl ngaimi Bawipa mithmai kawl ai seh chihmi khua le ram ah Bawipa ṭihnak hruaitu a chiatu pa a si nain e chikkhat te cu thinphannak ral kha tampi an rat caah khan thinphannak nei asinain Bawipa nawl a ngaimi cu zeidah an tuah timi kha ruah caan zeitindah a kal timi ruah caan Bawipa mithmai kawl caan Bawipa duhnak hngalh i timh caan si cu ruat hmanh u zeidah tuah a thinphang i ti Bawipa kawl awk kha aa tim i ti Judah ram chung vialte ah khan ti rawl ulhnak a then ti bak si. Kha Bawipa sin in ti bawmhnak kawl awk ah ti an i pum kha aho sin dah bawmh awk an kawl tuah ngan u. Aw Lai miphun Chin miphun hna aw a va mak e, a va mak e. Bawipa sin in bawmhnak kawl awk ah an i pum. Judah ram chung khua dihlak khan ti Bawipa kawl awk ah cun ti an ra ti bak si. Bawipa mithmai kawl awk ah khan an i pum ti bak si cu. Cu tikah cun Bawipa mithmai kawl mipi nih sin ha seh khat te khan an i pum i an kawl. Ral an doh lo, ral an doh lo. Bawipa nawl a ngaimi cu Bawipa nawl a ngaimi cu Bawipa mithmai kawl Bawipa chimh a si. An tuahmi an cung i hannak petu dingmi kha Bawipa chimh si. Thlacam te si ko. Bawipa cu bantuk an ra cu bantuk si. Nangmah kan i bochan ko an ti. Bawipa nih a tuahmi hi zoh hna usih. Lai miphun, Chin miphun hna Bawipa bia zum lomi cu i phuak ko u. Hruaitu ah cang hlah u timi zong kha ca kan duh fawn hna. Kan ning zong va zah pah cang seh timi zong kha. Cun hmailei nan phuah duh lo seh hmailei ah Bawipa nawl ngai ding le hi bantuk in Jehoshaphat te hna hi i zohchun ding ah khan hruaitu si ding tu kha kan chuah awk si. Cucu nan i timh lo si ahcun dai tein um ko. Zeitluk in dah mipi kan tuar makha ruat u. Bawipa kawl awk ahcun an ra ti. Mah cu tik ahcun a tawinak si cang seh la cang selaw Bawipa nawl ngaimi ram chung Bawipa na duh lomi a thenhmi pa cu chanrelnak pahnihnak a ngan pakul ahcun ral an rak ra cang. Cu tikah cun zeidan tuah kha an i pum i ti aw hlasak le ti thangṭhat kha an thawk tikah ti Bawipa nih aa mawtmi mawtmi le ti sirmi hna cu ti anmah le anmah a tukter hna timi kha nan hmuh lai. Lai miphun Chin miphun hna ruat hna ai dawh tuk, ai dawh tuk, ai dawh tuk mi ka rel rih cang lai. Aa mi le ti mawtmi kha mawtmi hna nih khan ti siartlangmi kha an tuk hna i ti kha tuak hmanh u mu. Bawipa thangṭhat le hlasak an ot bak khan Bawipa nih zeidah a tuah timi kha rak ka ngaihpiak hmanh u. Atmonmi le mawtmi nih khan mi zeidah an tuk hmasa? Israel doh awkah a rak rami aw Judah siangpahrang doh awkah Jehoshaphat doh awkah a rak rami kha zeidah an tuah Bawipa nih a tuahpiak hna ti si ahcun atmanmi le mawtmi nih khan siartlangmi kha an tuk hna ti bak si. An tuk hna i an hloh cikcek hna. Cun siar i a ummi hna cu ti an thah dih hna hnu ah ti kha siar i a ummi hna cu an thah dih hna hnuah khan ti anmah le anmah cu an i nawng dih ti bak cu. Atmon mi le ngawtmi kha pahnih an tan cang caah khan anmah le mah kha a nawnter hna timi kha nan hmu la. A mak tukmi cu hihi khuaruahhar bak cu. Cucaah cun hlasak le Bawipa thangṭhatnak an van tuah tikah khan Bawipa nih a tuahpiak hna. Hi Bawipa mithmai an kawl lio, an bawh lio ah hin Bawipa thlarau kha an cungah a phak tikah cun nan thinphang hlah u, Bawipa nih an tuahpiak hna lai tiah a ti. Cucu an i lawm tuk. Cu tikah cun Bawipa nih hlasak le thangṭhat an ot tikah hin Bawipa nih anmah le mah thahter dih hna timi nan hmuh lai. Asinain hi zawn te hin vei ah Bawipa bia kan chim ta ve hna lai. Nihin ah Lai miphun Chin miphun hna cungah hin khuaruahhar tuk in Bawipa duhnak, Bawipa nih cawnpiakmi kan hngalthiam deuh rih lo i cu tikah cun thangṭhat hi ral teinak ah kan ruah cu mu. Kan damnak kan ruah, khuaawng petnak kan ruah, ṭha tein rak ngai u. Thangṭhat le lam Bawipa hmaika ah Khrihfabu chungah siseh, crusade kan tuahnak hmun kip ah siseh, kan lam Bawipa kan thangṭhat kan ti nain nihin ah kan dam nemam lo cu, kan dam nemam lo cu. Thangṭhat le Bawipa thangṭhat hi kan ruatnak, kan damnak tiah kan chim nain zeidah kan tuah timi hi Kan hngal lo cu. Zeidah an tuah? Zei ruang dah kan luat lo? Zei ruang dah kan dam lo? Zei ruang dah kan khua le kan ram a dam lo timi hi nan ruat ti lo, nan ruat ti lo. Nan duhmi pakhat lawng kha thangṭhat hi a nungmi rian si tiah hla kan phuah, kan sak a si zei ruang dah kan dam lo? Thangṭhat damnak kan ti. Paul le Silas cu an thangṭhat i liai hnin thir cincik a cet dih kan ti. Ruahnak neih pah caan a za cu. Zeitindah thil a si timi zong hi hngalh pah hau cu. Bawipa mithmai i kawl deuh hau cu. Kha tuah hmanh u, tuah hmanh u. Jehoshaphat le mi hna cu Bawipa nawl ngai, ramchung Bawipa na duh a duh lomi an thenh. Bawipa mithmai kawl, Bawipa na ral an rat tikah khan Bawipa mithmai kawl, Bawipa hi tin kan sining si ti an chimh. Ha, cu tikah Bawipa mithmai kawl tuah hmanh u. Cu tikah cun zoh hmanh u law Bawipa an thangṭhat tikah khan Bawipa na rian ṭuan hram ai ok, ai ot. Cucu ral teinak, luatnak, khuaawng pemhnak, damnak tiang kha chuak. Nihin ah cun Bawipa an thangṭhat kan lam nain zeitluk in dah Bawipa nih a duh lomi kan tuah, Bawipa nih a duh lo ning kan nun ko buin Bawipa kan thangṭhat kan lam cu. Cutin ha cu ral teinak si lo. Thangṭhat le lam hi Bawipa thangṭhat hi bia damnak, luatnak tiin kan chim nain a lo tuk nain zeidah kan tuah? Hi a thangṭhatmi hna nih zei lam dah kan zul? Zei bantuk dah kan tuah? Kan nunning hi zei bantuk dah si timi kan zoh kho ti lo. Kha chunglei kan zoh kho ti lo i damnak lei a leng pavuan lamnak khan kan kal. Cu bang te hna zian nan khuaruahhar. Khuachia hmanh pen lam cu tuah hmanh u. Khuachia aw khi nan thei bal maw? Khuachia aw khi va zoh hmanh u. Minung chung i a rak chuah tikah khin worship chung te hna khin an lam salam ve ko cu. Pumhnak chung te hna khin lamnak khin an lam mi khi a chuak ve ko cu. Nan ruat phah lo ee. Bawipa sin nan fimnak a rami khikhi theih le hngalh zong kan duh lo kan nih cu. Vawlei fimnak lenglei lawng tein makha kan kalpi i Bawipa fimnak kha kan hei fonh i kan ka nih fonh i Bawipa lei in fimnak kan hmu kho lo cu. Cucaah cun thangṭhat hi bia a sullam te hi kan langhter hau. Kan thangṭhat kan lam te kan Bawipa bia kan ngaih a si ahcun Bawipa mithmai ai sih chihmi kawl ai sih chihmi kan si ahcun damnak luatnak ral teinak bak si timi zong kha theihter zong kan duh hna. Asinain Bawipa nawl ngaih loin Bawipa na duh lomi lam zulh cuahmah ko i kan lam kan kuimi cu damnak si lo timi zong rak thei pau rak thei pau. Ha biakam thar zongah ruat hmanh u law zeidah kan hmuh ti si ahcun na tuhmi na zun lai ti bak si kha tuah hmanh u. Biakam hlun ahcun Bawipa pali in kan chim kha mu. Hazel Hazel Syria siangpahrang chiti thuh si Bawipa nih. Cun Jehu chiti thuh si kan chimmi chungah mu. Elisa chiti thuh si zei ruangah Bawipa nawl ngai lomi hna hrawktu dingah khan Hazel vainam nih a luatmi kha Jehu nih a thah lai. Jehu vainam a luatmi kha Elisa nih a thah lai ti bak si. Cucu an tuahmi an tuhmi theitlai zun dingah khan Bawipa nih cun palen chia. Asinain biakam thar zongah Bawipa nih nan tuhmi nan zun lai ti tikah hin kan tuhmi kan zun tikah zeitindah kan zun lai timi nan ruat ti lo, nan ruat ti lo, khuaruah nan duh ti lo. Kan tuahmi kan tuhmi kan zun tik hin zeitindah Bawipa nih palen a chiah timi theih nan duh ti lo, hngalh nan duh ti lo, Bawipa mithmai kawl nan duh ti lo. Kha tuah hmanh u. Cu tikah cun na hngalthiam ti lo, nan phun nan zai, thlacam hmanh ah nan phun nan zai. Tuah hmanh u, rawl nan ulh hmanh ah a hmaan lo. Tuah hmanh u, thla nan cam zongah nan hrokhrawl lawng tein thla nan cam. Cucu nan i thei kho lo cu ruahnak hi zeitindah timi khi Bawipa nih zei palin chia a sia na tuhmi na zun lai. Ṭhatnak na tuah si ahcun ṭhatnak na zun lai. Chiatnak na tuh si ahcun chiatnak na zun lai ti zeitindah na zun lai? Zeitindah rat lai? Zeitindah kan khua le kan ram nih kan tuhmi theitlai kan zun tik zeitindah rat lai timi ruahnak, cunglei fimnak, Bawipa thlarau sin a rami fimnak kawl kan duh ti lo. Cucaah cun nihin ah kan vuivai peng, kan vuivai peng. Ralkap an sual ti peng. Hi tluk in kan chim nain nan lung a fim kho lo. Nan lung fim kho lo. Tuten cu a fim cang lai tiah ka zumh. A fimmi cu hi nan theih tikah hin ca te zong rak ṭial pau, rak ṭial pau kha tuah hmanh u. Ral doh hika zawn te hi ruat ve law hika hin zoh hmanh u. Cucaah ti Ahab ka van kal deuh cang la mu. Ahab innchungkhar hna nih ti anmah duhning anmah duhning hoih in a chimtu ding an auh te an auh an pumh hna i ti ral an doh i ti an sungh an thih harnak an ton bantukin a ti kha ṭha tein rak ngaihpiak cang u. An pumh an doh ral an doh i an sungh an thih harnak an ton bantuk in ti CBC USA le ti NCCF hna nih ti mipi an auh hna i ti an pumh hna i ti an ral an doh ve. Cun kha ral an doh ve mu mipi an pumh hna. CBC USA NCCF nih ti an tlaihmi Khrihfabu chungah khua le ram, ramchung ramleng a ummi hna cungah harnak an chuahpimi a chim lo dingmi an auh ve hna i ti Pathian bia an chimter ve hna timi kha nan hmuh lai. Hi chung zongah hin nan hmuh lai. Ahab cung zongah hin nan hmuh khawh lai. Cucu nihin ah kan tuah cuahmah mi. Cucaah ral nan ral ral nan tei khawh ral nan tei khawh tem khawh awng nan pemh federal mah te uknak te kan hmuh khawh ahcun ti Bawipa nih ka sinah bia kha a chim lo a si lai tiah bia nihin ah mipi zong kan theihter ve hna. Hi zawn te hin he chet tiah CBC zuat e NCCF hna nih hin mipi hi an auh i raltuk Bawipa nih fial lomi te Bawipa nawl an ngaih an ngai ciammam lo i zeitluk dan sual cu kan chim cang ti. Cu tikah cun mipi bak khan pumh hna tikah cun ral an tho ti cang. Khuaawng cu zeitindah nan pemh lai? Ahab le innchungkhar bantukin vai ah CBC USA le NCCF hna nih hin mipi an pumh hna ral an thawh tikah hin khuaawng nan pemh si ahcun mah te uknak te federal kan hmuh khawh a si ahcun te federal kan hmuh khawh mah te uknak kan hmuh khawh a si ahcun Lai miphun Chin miphun hna chung zong ah hin Bawipa nih ka sinah bia a chim a chim lo a si ve lai. Cucu rak thei mipi hna zong theihter kan duh hna. Federal kan hmuh mah te uknak kan hmuh khawh si ahcun ral kan tei ko a si ahcun Bawipa nih nihin ah Lai miphun Chin miphun hna ti a kautermi hi Bawipa nih ka sinah a chim loin a aumi ka si lai. Rak thei u, rak thei u mipi zong. Cucu theihter kan duh hna. Hihi Lai miphun, Chin miphun hna thei dih u. Hi tluk in Bawipa bia kan hlawtmi, Bawipa bia kan ngaih duh lomi le kan lung kan lung a khon komi hi ti Noah chan bak kha kan si ko cang. Hi caan Noah chan kong ka ruat i ngaihchia tuk si. Zei ruang ti Noah chan cu ei le din si ko cu mu. Tilianpi ra hi an thi zeihmanh thei lo. A cu bantuk nihin ah hin Lai miphun, Chin miphun hna ramchung ramleng vialte hi hi tein kan hei um ko. Kan hei cawlcang ko i hi ṭhat lonak nih van tlunh ding ruat hmanh u. Ruah zong nan duh pah lo. A mak tuk ka ti. Kan ralpa Satan hin Bible hi biatak kan ti. Bawipa bia biatak kan ti nain kan ralpa Satan hi Bible bia biatak in a kan hlen tuk hi nihin ah kan chimh hna. Evangelist zong rak thei u, rak thei u. Bawipa bia bak hlen thluahmah cu Bible chung bak hlen thluahmah cu rak thei u. Evangelist zong ha cucaah cun zeidah zeidah ka hin kan hmuhmi te kha kan van chim cang hna lai. Tlang kan kawm lai. Rak ruat hmanh u. Hika zawn ah chanrelnak a ngan 19 chungah kan hmuhmi cu tlawmpal te kan van lak lai kan dihter lai. Bawipa nawl a ngai lomi hna cungah Bawipa nih hrawktu dingah Hazael, Jehu, Elisa chiti thuh an sinak kha nan hmuh. Cucu vei nan theih dingmi cu Hazael vainam i a luatmi kha Jehu nih a thah hna lai ti si kha. Jehu vainam i a thimi kha a luatmi kha Elisa nih a thah hna lai timi kha nan hmuh. Cun siangpahrang pakhatnak A ngan 21 chungah zeidah an hmuh? Elijah nih Ahab le innchungkhar hrawh an si lainak kong a chimh tikah Ahab nih a lungṭhumhnak kan hmuh. Cucu nihin ah Lai phun Chin phun hna nih Ahab kong ṭhatlonak vawlei cung nan chim. Jezebel le Ahab kong kan chim nain nihin ah Ahab le Jezebel kong Ahab nih lung a ṭhumh nain nihin ah Lai miphun Chin miphun hna nih lungṭhumh kan duh lo timi rak thei ve u. Rak thei ve u. Cun siangpahrang pakhatnak 22 chungah Bawipa nawl a ngaimi le ngai lomi hna Bawipa nih ṭanṭi Bawipa nih a duh lonak khuaawng pemh lonak sunghnak te sunghnak le khuaawng pemh lonak te hna kha kan hmuh. Cun Ahab nih ral doh duh tikah khan Bawipa nawl a ngaimi pa a sawm tikah khan Bawipa bia dothlat na sau si a ti. Cucaah cun Ahab nih ti amah duhning in a chimtu a auh a pumh hna i ti amah thihnak ding le mipi harnak an tonnak dingah an chimh. Cu tikah cun Micaiah lawnglawng nih khan ti Bawipa biatak a chimh hna timi kha nan hmuh fawn la. Anmah thihnak harnak tonnak ding kha vei ah Khazali tluk nih khan an chimh. Sinain Micaiah nih an nunnak lam kha a chimh hna. Sinain an nunnak lam a chimmi cu miṭhalo an ti i an duh lo, an ngai duh lo. Lai miphun rak ruat pah ve hme u aw. Thuak rak nei pah hme u. Cun ka zawn ah hin CBC zuat e NCCF hna nih ti Ahab nih anmah duhning in a chimtu ding an auh an pumh hna i ti ral an doh i an sungh an thih harnak an ton bantuk in ti mipi an auh hna i ti an pumh hna i ti ral an doh ve timi kha ral an dohpi hna timi kha nan hmuh lai. Kan hmuh khawhmi mah hna kong ah hin kan sining maw kan hmuh khawh ding? CBC zuat e NCCF hna nih ti an ukmi Khrihfabu chungah cawnpiaktu an lak hna timi kan hmuh fawn. Anmah hrawktu mi zei thei lo te an thihnak, khua le ram harnak a tonnak, inn le lo zong nih a tuarnak, ngakchia zei thei lo an thihnak, zu te le va te zong an hram lennak kha kha rian kha CB CBC zuat e NCGF hna nih khan an ṭuan tikah khan kha kha vialte harnak chuahpitu rian an ṭuannak a chim lo ding paoh nihin ah evangelist Khrihfabu chung an auh dih hna. Rak i thei u. Khrihfabu chung a lutmi zong rak thei u. A ho nan si hmanh ah cucu Bawipa na ka cawnpiakmi cu an ukmi chung control mi chungah hin an duhmi anmah nih an tuah ko nain an tuahmi hrawktu ding cawnpiak ding ka biatak in cawnpiak ding an lut lo timi kha chim. Cucaah ka chim i ka hngalh caah hin evangelist Khrihfabu a lutmi paoh rak thei u, rak thei u. Hi bia hi rak thlah dih u nan duh ahcun rak thei dih hna seh. Evangelist a lutmi paoh nih hin cu hrawhnak ding lam ahcun hi tluk i zu te le va te an hrammi te rian an ṭuanmi kha chim lo tu ding kha an auh hna e timi kha cucu rak i theih hna seh timi kha van i chimh hna ka van duh. Cun Zeidah si ti si cun mipi nih inn le lo an tuarnak aw chanrelnak a ngan 19 kul chung kha Jehoshaphat le te a mi hna nih Bawipa nawl an ngai, asinain ral an ngei. Hla an sak, Bawipa an thangṭhat, Bawipa nih anmah le anmah a thahter hna timi kha kan hmuh fawn. Cucu Bawipa mithmai kawl tikah Bawipa nih a duh lomi khua le ram in an thianh tikah Bawipa mithmai kawl tikah ral nei ko. Ral nei nain Bawipa sin thla cam cucu tin a si ral doh dingah an ra kanmah doh ding an ra kan cu cu bantuk te lawng kan si a ṭhawngmi zong kan si lo a cakmi zong kan si lo. Bawipa tiah mithmai kawl an cungah Thiang Thlarau phan an cungah Thlarau tlung tikah cu chim nan thinphang lo ti Bawipa nih a tuahpiak hna timi kan theih. Cun nihin zongah Bawipa nawl ngai loin lam Bawipa thangṭhat ral teinak lam kan luatnak ram ram kan ram damnak tiah kan chim salam kan chim salam kan lam salam i Bawipa khua le ram ah zeidah Bawipa duh lo ning kan nun ṭheh um lo hlawtter um lo chim le rel um lo Khrihfabu cung zeitluk dah kan ṭhat lo ning democracy kan kalnak vial theh um lo hrawh um lo cu bantuk i thangṭhatnak tuah i lam i kui i damnak um lo damnak um lo. Cucaah cun damnak cu Bawipa nih a duh lomi ṭheh, Bawipa nih a duh lo mertak tuah ti lo. Cun Bawipa mithmai kawl i seh chih. Bawipa na duhmi lam ah kal. Bawipa thangṭhat lam ah cun ti. Bawipa nih amah nih a tuahpiak dih, a kan tuahpiak dih. Cucu nihin ah kan hmuh. Cucaah cun lam le kui sawhsawh le Bawipa thangṭhat sawh luatnak si lo timi zong rak thei u. Khuachia hmanh an lam timi zong rak thei pah u. Cucaah cun kan ram damnak, pumpak kan damnak, kan khua le kan ram damnak, Khrihfabu damnak cu na tuahmi a ṭha lo, na tuahmi mertak. Cu na mertak tikah Bawipa kan thangṭhat ahcun Bawipa nih a tuah lai timi kha ramdamnak, pumpak kan damnak, innchungkhar kan damnak, Khrihfabu kan damnak si. Cucaah cun hi kan chimhmi hna hi rak ngai u, rak i chim cio, rak chim cio. Bawipa nawl hi tluk kan ngai lo i federal kanmah tein uknak kan hmu lai, kan duhmi tling lai, khuaawng kan pem lai nan ti. Asinain hi khuaawng nan pem mah te uknak federal mah te uknak kan hmuh khawh a si ahcun khuaawng kan pemh si ahcun nihin ah kan chimmi hna hi Bawipa nih ka sin ah a chim lo si lai timi hi mipi zong rak thei ve u. Hi bia nan theih tikah Bawipa lei ah kirzia a thiammi te kan si khawh nakhnga Jesuh min in thluachuahnak kan pek hna.